Otaabua mi wɔyɔɔ ŋmɛnɛ nɔ. Omɔ mi kolo. Shi ni sa, mitsɛ mɔ ko ni mashi mɔ. Mitsɛ mɔ ko pɛ. Mitsɛ nyɛ fɛɛ. Naa Dede yabɔle. Okɛ Nii Adu Eshi, nyɛ musu. Ŋmɛnɛ afi gbi krɔŋkrɔŋ nɛɛ. Kɛkɛ ni eshwie shi. Ni nyɛkɛ jɔɔmɔ jɔɔ. Ajɔɔ wɔ. Kɛkɛ tswa kpe wɔnɔ bɛ mli yɛ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ni ji Shɔ gbi nɛɛ, eji kusum krɛdɛɛ ni afeɔ yɛ Kwabenya maŋ. Ni shia fɛɛ ni yɔɔ Kwabenya, ja Agbewo pɛ atsɛɔ nɛkɛ kusum nɛɛ. Wɔkane biɛ aahu. Biɛ eba shi. Ŋmɛnɛ ji gbi klɛŋklɛŋ ni wɔkɛ nɛkɛ kusum nɛɛ ebote Nii Adu We nɛɛ. Wɔ sisaji fɛɛ nyɛya nyɛbua. Wɔna fɛɛ kusum nɛɛ ni eye omanye. Aho afi nii. Fɛɛ mɔ kɛ eko baasrɛ naa. Akɛni nyɛ nyɛto maŋ, nyɛma shi yɛ. Wɔbaakpɔtɔ eko wɔshwã wɔha nyɛ. Yɛ shia nɛɛ. Wɔkɛjie eko. Kɛji wɔgbe nɛkɛ kusum nɛɛ naa, wɔbaashɛ maŋ blohuŋ. Koni fɛɛ mɔ anyɛ aye. Wekumɛi kɛ nanemɛi, ni afɔ ni atsɛ amɛ, wɔ fɛɛ wɔnyɛ aye. Ni efee omanye. Naa, mɔ ni baakɛɛ nɔ ni wɔfeɔ nɛɛ, ekahi. Aloo tɔmɔ ko aba he, mɔ musu kɛ mɔ sɔ abɔ etɛ. Tswa ni omanye aba. Wɔsɛɛ basɛɛ fɛɛ mli. Wɔsɛɛ basɛɛ fɛɛ mli. Thank you. Ashanti ni otee. Kɛ makɛɛ shi migbɛi ji Nii Abe Company Kingdom. Kwabenya Maŋtsɛ. Wɔfɛɛ wɔle akɛ, kɛ oba Ga Masade, kɛ mijɛ Teshie, Osu kɛ La kɛ Ho, Jufɔ ji bɔ ni amɛkɔ Ga Mashie. Shi ŋmɛnɛ, Kwao Obenya, aloo Kwao Abe, Kwao Obenya. Ni wɔkɛɛ Kwabenya, Kwabenya. Mɛni shɔ nɛɛ, amɛkuku, amɛshwa. Mɛni wɔle eba lɛ? Yoo, miida kusumii fɛɛ ni bakpe shi yɛ biɛ. Ni enɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛwo enakutso mli. Ejaakɛ shi mɔ ko abi ta okɛ ta kɛ mɔ ko kɛɛ. Wɔ Gamɛi, wɔyeɔ afi Hɔɔ, ni ji wɔ Ga Mashie. Shi Kwabenya kɛ Ayawaso, no be amli, blema no ji akrowai enyɔ too ni yɔɔ Gbese shishi yɛ biɛ, loo wɔkpokpaa nɛɛ nɔ. Ni Kwabenya mɔ ni damɔ wɔ fɛɛ wɔnaa ji Nii Abe. Lɛ gbɛi ka wɔ Kwabenya nɛɛ nɔ. Okɔ Abe Hɔ a, obɛnya. Kɛ eshɛ Hɔmɔwɔ kuma kuma gbi ni Kwabenya baafã kɛya Ga. Gbi ni ji Soo. Soo a, Gamɛi ye yeye ni ji haaji ayɛlɛ. Kɛkɛ Hɔɔ bɛ akɛ Ga Mashie yɛlɛyeli lɛ etsa nɔ. Wɔgba kɛ wɔha wɔwala Ju Jufɔ, wɔleɔ wɔhe kɛkɛ wɔku wɔsɛɛ wɔba. Nakai ji nɔ ni afeɔ kɛjɛ blema ni wɔbanina. Shi ebashɛ he ko lɛ, wɔna tsakemɔ yɛ maŋ nɛɛ mli. Wɔnuumo ni ji Nii Abe Okanfla, ebiyoo Aŋɔkɔ. Jufɔ Shɔ ni Soo ni abaafã kɛya Ga Hɔmɔwɔ, ni ebiyoo Aŋɔkɔ nɛɛ kɛtsɔ esɛɛ. Kpatu gbele, anɔkwale, eha weku lɛ fɛɛ baye awerɛho. Ni wɔnuumo Nii Abe ebiyoo ni tsɔ esɛɛ ni ji Aŋɔkɔ nɛɛ, eji mɔ ko ni lɛ hu ekɛ efɔ̃ shi yɛ weku nɔ fɛɛ nɔ feemɔ mli. Yoo, kɛji atee Ga Hɔmɔwɔ, eyɛ egbɛnaa nitsumɔ ni etsuɔ yɛ jɛi. Be mli ni gbele baŋɔ lɛ, ni eshwɛ gbii etɛ ni Kwabenya baafã kɛya Ga Hɔmɔwɔ, anɔkwale, awerɛho kpeteŋkpele baka wɔ Abe We weku ni yɔɔ Kwabenya nɛɛ nɔ. Ni ebala akɛ shi esa ni ana lɛ toohe, ni ji enɔ shitsɛremɔ ŋmɛnɛ Shɔ nɛɛ, ni akɛna lɛ toohe, ni akɛ hoo kpekple ashwa yɛ shia wuji ni yɔɔ Kwabenya nɛɛ, ni akɛnyiɛ nɔ kɛtee gɔɔ mli, he ni ayana etoohe yɛ. Ebafee wɔ okadi nɔ ko, ejaakɛ shi taakɛ bɔ ni mitsɔ nyɛ miwie lɛ, anaa lɛ yɛ nɔ fɛɛ nɔ feemɔ mli kɛji eshɛ wɔ afiyeli yɛ Ga Hɔmɔwɔ. Ni gbele ŋɔ lɛ hewɔ, wɔnaaa lɛ dɔŋŋ, wɔnuuu ehe dɔŋŋ. Hewɔ kɛfee kaimɔ nɔ ko yɛ Kwabenya nɛɛ. Hewɔ Kwabenya Hɔmɔwɔ, aloo nishwamɔ jeee maŋ fɛɛ, shi Abe We weku, ni ji Nii Abe ni to maŋ, eweku lɛ mli pɔtɛɛ nɔ adamɔ ni wɔkɛshwaa nɛkɛ nii nɛɛ. Kɛkɛ, kɛji etsɛre wɔ Soo lɛ, akpa wɔ gbɛ yɛ Ga Mashie. Bɛ wɔyaa lɛ akɛ Soobii, Soobii. Kɛkɛ wɔkɛyatsa afiyeli lɛ. Wɔ ŋmɛnɛ kɛji nyɛna wɔnishwamɔ ni etamɔ bɔ ni wɔfeɔ lɛ daa afi lɛ, efeɔ mi akɛ shi wɔnaa ni ji Ga fɛɛ naadamɔlɔ ni ji Naa Ga, lɛ hu lɛ gbele ebaŋɔ lɛ. Ni wɔta shi nɛɛ, atoko lɛ gbɛhe. Enɛ hewɔ bɛ Gamɛi kɛɛ wɔmiiye lɛ odɔŋŋ. No hewɔ bɛ esa ni nifeemɔ nɛɛ eya lɛ blɛoo, ni eya lɛ kusum naa. Wɔkanya kɛnyiɛ lɔle gbɛ nɔ, bɔ ni wɔyaa lɛ daa afi. Shi moŋ, akɛni he ni eyaa nɛɛ, etsɛmɛi yɛ jɛi, enyɛmɛi yɛ jɛi, enyɛmɛi yɛ jɛi, ebii yɛ jɛi, enyɛmɛi yɛ jɛi. Esa ni kɛ wɔkai lɛ shia, wɔkai lɛ gɔŋ mli hu. Wɔleebi nɛɛ, aje shishi momo. Ashwashwa yɛ shia shia mli kɛtee gɔŋ mli. Akɛnyiɛ lɔle gbɛ nɔ, ni wɔfee lɛ hoo taakɛ bɔ ni wɔfeɔ lɛ, esa ni wɔkɛ bulɛ aha, ni wɔkɛ mla ni wɔkɛye Ga nɔ wɔkɛha Ga muu lɛ fɛɛ. Wɔ enɛ hewɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ fɛɛ akɛ shi ŋmɛnɛ Shɔ nɛɛ nyɛna akɛ shi wɔmiiho kpekple ni wɔshwã lɛ fioo. Nɔ ni eshwɛ agbɛnɛ bɛ wɔkɛbaasra sra wɔnaa. Kɛ efee fine. Wɔ kɛ nyɛna wɔshitramɔ nɛɛ ŋmɛnɛ, wɔyɛ manyɛmɛi tsiimɔ yɛ biɛ, wɔyɛ maŋtsɛmɛi yɛ biɛ, dani wɔyɛ jaasefoi yɛ biɛ, wɔyɛ asafoiatsɛmɛi kɛ asafoianyɛmɛi yɛ biɛ, wɔyɛ suɔlɔi kɛ plus kɛ shidaa ha mɔ fɛɛ mɔ. Wɔshinumɔ ni wɔkɛta shi ŋmɛnɛ nɛɛ, tswa ni omanye aba. Ofainɛ, masumɔ ni oha wɔ, ona gbɛ mɔ akɛ, kɛ wɔkwɛ wɔnyɛmimɛi ni ji mɛi ni kɛ amɛ yɔɔ maŋ sajiatɔmɔ ko mli ni ji politicians lɛ, bei pii kɛ eshɛ nɛkɛ bei amli lɛ, wɔnaa akɛ eji be ni gbɔmɔ ha amɛ akɛ wɔ amɛ hu amɛyahe srɔtoi srɔtoi, shia kɛ shia. Onukpai ni amɛji, maŋtsɛmɛi ni amɛji, ni amɛnaagba afã amɛ, ni awa, ni afɔ shi kɛha amɛ, ni amɛbadamɔ shi. Amɛkɛɛ wɔ akɛ shi oo, amɛbaawo naa shi oo, akɛ shi mafee nɛɛ, shi kɛ wɔkwɛ Kwabenya nɛɛ, kɛ wɔmiiba onaa he komɛi onaa akɛ onaagba yɛ jɛmɛ. Akɛ ofee maŋtsɛ lɛɛlɛŋ akɛ maŋtsɛmɛi amɛkɛ amɛwo enɛ maŋ shi moŋ eji dɔlɛ kɛ walɛ sɛɛ daa kɛ efee tɔ bɛ laka maŋ balaka wɔ. Masumɔ koni otsɔ nɛkɛ hegbɛ nɛɛ nɔ koni owo amɛ naa. Yoo, miida bo shi jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Owiemɔ nɛɛ fee tamɔ afee nyɔŋ kome kɛmiiba. Ŋmɛnɛ gbi etɛ nɛɛ, okɛ wɔ yɔɔ biɛ. Kɛ eshɛ nɛkɛ bei amli lɛ, ni wɔnaa amɛ. Shi kɛ nɛkɛ be nɛɛ mli ho pɛ, onaa amɛ, onuuu amɛyeli hu. Anɔkwale, lɛɛlɛŋ, amɛba. Ni amɛbalɛ mli lɛ, taakɛ bɔ ni owie lɛ, amɛbalɛ koni wɔwo amɛnɔ, aloo wɔdamɔ shi wɔha amɛ ni amɛyafɔ oshiki ni amɛbatsa, amɛ komɛi ni yɛ mli lɛ ni amɛtsa amɛnitsumɔ nɔ. Mɛi ni bɛ mli ni miiba hu ni amɛbaje shishi. Shi moŋ wɔnaagba lɛ, wɔtswaa he adafi gbo kɛ gbo lɛ naa. Be kɛ be fɛɛ wɔtswaa wɔnaagba lɛ ahe adafi. Ni wɔnaaa walɔ, wɔnaaa mɔ ko ajie ehiɛ kpo. Shi be mli ni ebaashɛ amɛnɔ akɛ shi ale nɔ, amɛbaashi amɛsɛi, aloo amɛaakɔ sɛi ko ni amɛnine ashɛ nɔ pɛ, belɛ esa ni amɛbanina wɔ kɛya fo kɛ wiemɔ, wiemɔ ni baaha etsake wɔjwɛŋmɔ nɔ. Shi moŋ lɛ, taflatsɛ, kɛ gbekɛbii ji wɔ ŋmɛnɛŋmɛnɛ, wɔdara jeee gbekɛbii ji wɔ dɔŋŋ. Ni eyɛ mli akɛ maŋtsɛmɛi, amɛkɛ amɛhe wo nɛkɛ politician kɛ nibii nɛɛ amli. Shi moŋ, wɔ hu wɔle nɔ ni yɔɔ fɛo. Ni be mli ni wɔtaoɔ yelikɛbuamɔ ni okɛha wɔ, etsakeɔ wɔjwɛŋmɔ kɛbagbeɔ wɔgɔnti lɛ nɔ. Wɔha amɛleɔ akɛ shi anɔkwale, kɛji amɛbaasumɔ akɛ shi amɛkɛ wɔ aya lɛ nɛkɛ, belɛ hu aloo amɛ hu nɛkɛ wɔkɛ amɛ baaya lɛ. Amɛ wɔnaagba lɛ, wɔkɛŋma amɛhiɛ lɛɛlɛŋ, amɛba biɛ amɛtee, amɛba biɛ amɛtee. Wɔkɛ wɔnaagba lɛ ŋma amɛhiɛ. Ni wɔmiikwɛ tsakemɔ yɛ ekolɛ afi ni wɔbaabote nɛɛ mli. Ni jeee tsakemɔ akɛ shi ekolɛ party kroko. Shi mɔ ko fɛɛ mɔ ko kɛ party kroko ba nɔ, esa ni wɔna tsakemɔ. Ni jɛmɛ party hu nɔ naa tsake ni mɔ kroko ba nɔ, lɛ hu esa ni wɔna tsakemɔ. Shi kɛjɛ nakai Kwabenya, wɔgbɛi kpakpa elaaje. Ni wɔhiɛ nibii babaoo diɛŋtsɛ. Kɛ mikɛbaafo lɛ kuku lɛ, wɔshikpɔŋ ni kã Atomic. Nɛkɛ shikpɔŋ nɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ le akɛ shi Odaŋtɛ weku shikpɔŋ. Ni eji anɔkwale akɛ shi government lɛ ni ji Kwame Nkrumah yi nɔ, eŋɔ shikpɔŋ nɛɛ, ni ekɛbaatsu nɔ ko kpakpa kɛha maŋ. Akɛni nakai nitsumɔ baaa nɔ, nɔ ni mla kɛɛ, belɛ esa ni eŋɔ eha weku lɛ. Ejaakɛ gbɛi ni, nɔ ni atsɔɔ ni akɛŋɔ shikpɔŋ, aloo government lɛ kɛŋɔ shikpɔŋ, wɔ Kwabenya nɔ nɛɛ, eba lɛ akɛ shi, okpɛlɛ oo, okpɛlɛ oo, government lɛ miikɔ. Kɛ blɔfo kɛtee blɔfo mli amɛkɛɔ akɛ shi compulsory acquisition. No hewɔ lɛɛlɛŋ akɔ wɔshikpɔŋ, wɔkpɛlɛ oo, wɔkpɛlɛ oo, akɔ. Ni akɛbaafee nɔ ko ni wɔle akɛ lɛɛlɛŋ nɔ ni akɛbaatsu nii lɛ, nitsumɔ ni akɛbaatsu lɛ, ebaaba sɛɛnamɔ kɛha wɔ. Shi mla nɔ kɛɛ kɛji ehe baa sɛɛnamɔ, aŋɔ aha weku lɛ. Ni fɛɛ ma akɛ shi former President Kufuor, eŋɔ shikpɔji eha wekui yɛ be mli ni ehe baa sɛɛnamɔ dɔŋŋ kɛha amɛ. Wɔ Odaŋtɛ weku nɛɛ, wɔfata he eko. Kɛjɛ no sɛɛ, wɔna akɛ mɛi ni yɔɔ government lɛ mli nɔ ji mɛi ni kɛ shikpɔŋ nɛɛ fee amɛkotoku. kɛ amɛ properties. Wɔtswa he adafi saŋŋ diɛŋtsɛ. Wɔyɛ court kwraa yɛ he ko nɔ yɛ Ga kɛ Amasaman. Ni ruling ni ba naagbee po akɛ shi lɛ, government lɛ ni ji Atomic kɛ Land Commission kɛ wɔ Abokobi, amɛbɛ hegbɛ ni ji emli ni amɛŋɔ wɔshikpɔŋ nɛɛ kɛha mɔ ko. Ja ekolɛ nɔ ni, bɔ ni government kɛ weku lɛ pɛ. Wɔ aha ruling. Shi moŋ lɛ, amɛyaa nɔ amɛfee nakai nibii. Amɛkpata wɔshikpɔŋ ahiɛ ni bianɛ tɔɔ nɛɛ ni wɔwieɔ nɛɛ. Kɛji eba lɛ akɛ shi wɔŋɔ shikpɔŋ lɛ eko kɛha government lɛ ni akɛfee property, apart from school ni ama kɛ hospital nɛɛ, ni wɔ need nibii kpakpai komɛi, bianɛ shikpɔŋ lɛ eya ministers kɛ assemblies lɛ, eya amɛmɔ amɛŋɔɔ. Wɔmiikpa government lɛ fai akɛ shi nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ ni wɔkɛŋmɛ hiɛ, wɔkɛŋmɛ hiɛ aahu. Kɛ efee eha wɔ, anɔkwale, ebaagba wɔnaa waa diɛŋtsɛ. Enɛ hu ji wɔpiŋmɔ nɔ ko ni kɛ amɛba biɛ wɔkɛŋmɛ amɛhiɛ. Ni wɔmiikwɛ akɛ shi government lɛ baatsu nii eha wɔ, ebaatsu nii eha wɔ lo. Kɛji nakai anɔkwale, bɛ wɔkɛ government lɛ wɔmli baajɛkɛ. Tswa ni omanye aba. Yoo, klɛŋklɛŋ mada bo mɔ ni okɛ mi wieɔ nɛɛ shi. Ejaakɛ kɛji bo ewiemɔ nɛɛ nyɛya shɛ he ko. Kɛtsɔ nɔ miida wɔ mami ni ji Naa Kɔkɔɛ Dugbatey Kwabenya Manyɛ kɛ shidaa ha lɛ, kɛ jɔɔmɔ ha lɛ hu. Ni ena wala hu afi ni ba nɛɛ, eta shi ni wɔkɛ lɛ fɛɛ wɔshɛ wɔnu ekoŋŋ. Mihe wɔ onukpai fɛɛ, jaasefoi ni yɔɔ he, kɛ manyɛmɛi, maŋtsɛmɛi, oblahii kɛ oblayei fɛɛ ni ŋmɛnɛ amɛna suɔmɔ, jeee ŋmɛnɛ pɛ, be kɛ be fɛɛ ni amɛkɛ wɔ yaa ni amɛkɛ wɔ baa, mikɛ shidaa kpele miha amɛ. Miŋɔ shidaa wulu kɛha wɔnyɛmimɛi Ayigbemɛi ni wɔkɛ amɛ fɛɛ jɛ Ga-Dangme lɛ, ni amɛnyɛ amɛkɔ amɛnane kɛjɛ shɔŋŋ kɛbakwɛ wɔyisɛɛ. Amɛyiwaladɔŋŋ, wɔha amɛle akɛ nɔ fɛɛ nɔ ni amɛ hu eba amɛnɔ ni amɛaatsɛ wɔ, wɔshiŋ amɛ. Ejaakɛ ŋmɛnɛ amɛtsɔɔ suɔmɔ kɛyagbe naa kwraa kwraa. Efeɔ mi akɛ shi Tsɛ Ofe lɛ, lɛ ji mɔ ni wɔkɛ shidaa kpele aha. Ejaakɛ kɛ ebɛ mli lɛ, nɔ ni wɔfeɔ fɛɛ eyeee emuu. Tswa ni omanye aba.